Lain jatuh nuna lam sogo hamjama kothama kokta entertainment channel tini ang norokni bwskango ani kaisa koklop swijak chikon satongmani bubagra no tui ang nokno tini sawi khanaringnai o koklop ni bumung wngkha bubagra swinai wngkha norokni bukak purikha debarma hingke norok khanawi tongdi puilan simi paithak jora video no soyasak. Tripura hasteni chini apha bubagra Tripura sarokni hamkrai khlainai chini apha bubagra Sri Sitini simi naikolnai hamjak mungrinai chini apha bubagra jwngjal bai koboljak Tripura sarokni lama logiri kha bubagra himnani kahamni lama mokolni muktui yorui chirikha thansa wngbaidi Tripura hani bwsarok Tripura sarok Tripura dophani bagui kahamni yapri semani tini kok sejajak kha bubagra bwsarok bai khorang chirigui sawino tongkho thansa wngbaidi tabukbo mukturi kuthukgo kwlwgui sejajagoino tongjakho bwsarok bai sawino tongkho bubagra tabukbo jora tongkho thansa wngmani chirigoino tongkho bubagra tabukbo jora tongkho dophani samung khlainani omo bubagrani ha Tripura ha omo chini ha Tripura ha salbwsak tongsinai nogorani satongmung bai salbwsak tongsinai tokha kosomrokni muchungma bai phaibaidi balbaksake bubagrano logirinai phaibaidi balbaksake dophani samung khainai puila jati ulopati Tripura ayuglokthung bubagra ayuglokthung.